Mä alustan tänään omaa kolimisää vlogi. Mä katsotan seda omaa elu jakamisasja siin internetissä uuesti. Maria vanaks jäänd. Ja Maria ikka on millennial. Me olemme nyt minun uues kotus. Esimena hommik uues korteris. Mõtted. Sä voit ütlema, et me teeme seda jälle. Me teeme seda jälle. Go! Varra hommiku rapamõtted. Alguses mõtlesin küll, et kes selle mõtte peale küll tuli, aga nüüd on päris hea. Suvi. Assaraks. Nii. Rabajäpp. Nii. Tuubel üks. Me tegime oma ühe suve paketlisti tegevuse ära. Mis on veel meie kaks suve paketlisti tegevust, mida me koos peame see suvi tegema? No nüüd sa valid pähkli mulle. No ikka, pead purema ja natuke nagu väike ora. Ma ei tea, ma ei taha mingit challenge'i pakata. Piisas. Tead, see raba piisas. Palju jõuab üks inimene ikka ühel suvel rohkem teha, kui käia juba ükskord rabas. See on rohkem kui keskmine eestlane. Kuigi ma pean nii palju reportaasi korraks ütlema, et ei olnud väga palju inimesi, mille üle mul oli hea meel. Jaa, aga minul on üks tegevus, mida ma tahaks teha. Nii. Ma tahaks minna seiklusparki. Oh, ma pole nii ammu käinud seiklusparkis, ma pidasin kunagi aastaid. Mitu rada tegid ära? Kõik tegin üks kord, aga üks kord mul äärepealt toodi redel, sest ma nii kartsin. Kas kellegi on veel mõtteid raba jääpi jaoks? Ei. Operator. Mul ei tule praegu meelda, mis on selle osooni saate juhi nimi. Kas kellegi meenub? Osooni saate juht. Teate küll, see tore mees. Ma tunnen praegu, nagu ma juhiks mingit looduse saadet. Sest siin on iga selle väikse vahel on linnupesa. Ja nad on praegu väga aktiivsed. Me tunnistame oma enda silmadega siin Viru rabas praegu looduse imesid. Aeg on võtta kurssanna reisisaatelt looduse saatele. Teate, ma üldse ei planeerinud täna alustada seda vlogi, mida ma praegu alustan, aga universum ütles, tead mis, Maria, asjad ei lähe alati nii, nagu sa planeerid. Nii et palun, palju õnne. Kui kõik läheb plaanipäraselt, siis ma alustan täna oma kolimise vlogi. See põhjus, miks ma üldse jälle kolin, sest kui te olete minu sisuga keep up in, te teate, et ma kolisin siia korterisse oktoobris, ehk vähem kui 9 kuud tagasi. Ma teadsin juba mõnda aega, et tõenäoliselt liiga kauaks ja korterisse ei jää. Pikk lugu lühikesena. Ma sain täna kinnitust, et see korter, kuhu ma tahan kolida, minu uus kodu, on vaba ja et ma sobin 4 üürnikuks ja et me saime hinnaosas kokkuleppele ja nüüd ma põhimõtteliselt lihtsalt ootan üürilepingut, ehk asi pole veel nagu kivisse rajutud, aga see on päris lähedal. Ma võtsin tegelikult terve selle nädalavahetuse vabaks, et sorteerid ära kõik oma asjad, sest kui ma siia korterisse kolisin, ma ei tea, miks mul nii kiire oli. Mul oli nii kiire, mul oli vaja kohe väljas olla ja ma olin teinud, jällegi kui te mind tunnete, te teate, et ma olen nüüd juba korduvalt võtnud ette KonMari korrastussüsteemi järgi oma asjade korrastamist, kus sa siis kategooriate kaupa sorteerid kõik oma asjad ära. Ta on natuke nagu minimalismile sarnane. Mul on terve podcast episood selle kohta. Ja ma tegin seda paar aastat tagasi oma kodus, aga nüüd see aasta aega tagasi, kui ma siia kolisin, mul olid juba asjad kuhjunud, mul ei olnud väga head strateegiad, kuidas hoida oma asju, nagu sa teed selle korrastus ära, aga siis sul peab olema süsteem, kuidas sa uuesti ei hakka endale koju kuhjuma asju, mida sa ei vaja. Ja kuigi see KonMari on mõeldud tegemiseks ükskord elus, siis minule väga meeldib korrastada ja minu elustiil on selline, et paratamatult mulle saadetakse või mulle satub koju asju, mida ma tegelikult ei armasta nagu kõige rohkem maailmas. Nii et ma lubasin endale, et enne kui ma siit korterist ära lähen, ma võtan endaga kaasa ainult kõige vajalikuma. Oktoobris kolides olin ma mentaalselt täiesti teises kohas. Ma ei olnud eriti palju jagamas oma isiklikku elu internetis. Väga mitmedel põhjustel ausalt öeldes. Mul oli siin vahepeal mitmeid kogemusi, mis mind tagasi hoidsid natukene. Aga ma olen viimasel ajal nii palju mõelnud oma juurte juurde tagasi tulekula. Ja isegi vaadan mingeid enda vanu vlooge. Ja ma ei tea, ma olen inspireeritud. Ma katsetan seda oma elu jagamise asja siin internetis uuesti.
Ja me alustame kolimisprepiga. Selle korteri, kus ma praegu elan, üks õnnistustest ja needustest on selle suur garderoob. Õnnistus on see, et sul on nagu võimalus toppida kõik asjad siia, panna uksed kinni ja ülejäänud kodu tundub ülikorras. No mul on siin nagu räigelt mingit paska, on ja. Needus on see, et sul on ruumi koguda nii palju asju. Kõik need on minu asjad. Nagu ma ei... Jah. Mul meenus, kuidas koristamisega on alati see, et sa nagu pead ühe raksuga selle ära tegema, sest muidu, kui sa korra puhkad, siis jääbki nii. Mu elutuba näeb endiselt selline välja, aga me tegime tegelikult väga palju edusamme. Need asjad, mis siin on veel väljas, on asjad, millest mu sõbrannad tulevad vaatama. Kuna ma neid kappi, neid asju, mida ma hoian alles, ei pannud eriti korralikult, siis see ei näe nagu mingi epik välja. Aga siin on ikkagi, nagu, siin on õhuruumi, seda ei eksisteerinud enne. Plus mul on mõned asjad, mida ma ikkagi jätsin alles, kuigi näiteks valge ei ole nagu minu värv, aga ma tunnen, et kuniks mul ei ole asendust või näiteks see fliis on ju, et see on must, aga kuniks mul ei ole asendusi asjadele, ehk siis minu õiget värvi asju, siis ma ei hakka üle pingutama, ütleme niimoodi. Käes on järgmine hommik. Mul on tunne, et ma olen selle korteri siin ametlikult ära õnnistanud, sellepärast, et ma olen esimest korda teinud siin edukalt pannkooke. Ma proovisin esimest korda eelmine nädal teha pannkooke peast. See ei olnud eriti hea mõte, sellepärast, et tuli välja, et mul ei ole nii hea mälu. Mul oli täna väga mõnus nädalavahetuse hommikukene ja ma lõpetasin selle raamatuga Naiseks olemise kunst. Laura sai selle kingituseks meie ühelt sugulaselt kooli lõpetamiseks ja mul läks meelest, et see oli see sama raamat, mida Epker siin oma koolit sul soovitas ja ma lõpetasin sellega täna hommikul ja muu kolmas silm on avanenud. Ma tahan seda autorit oma podcasti kutsuda, ma tahan sest raamatust veel rääkida, aga kui keegi tahab pimesi mu soovitust võtta, siis võtke! Ma vihkan seda suvaliste asjade organiseerimist kõige rohkem, sest neid asju tekib läbi ime, ma ei tea kuidas, kõige rohkem mu kappi ja nendega on kõige raskem midagi ette võtta peale ära viskamisega, sa ei taha nagu asju ära visata. Hetkel on vaja usaldada protsessi. See on see, mis ma ütlen endale. Arvake ära, kes koristamise asemel vaatas tund aega oma enda vanu vlooge. Ma tegelikult valetan. Ma ei teinud seda koristamise asemel. Ma tegin väga suure arengusammu. Ma näitan teile oma hommikul valges. Ma teist õhtut järjest on nagu täiesti üksinda. Kuigi ma järjest elan üksinda, siis väga tihti mu õhtud on sisustatud ikka teiste inimestega. Mis hiilib ligi, kui sa oled üksinda? Kriis. Mul tuli mingi totaalne identiteedi kriis seoses vlogide ja mingi nostalgiaga. Ja siis ma vaatasin oma vanu vlogi ja ma olen nagu, mis juhtus minuga? Ja siis ma helistasin oma armsele õele, et saada nõu temalt. Ta ütles mulle, et Maria, sa oled vanaks jäänud. Ja see ei olnud kõik. Ta ütles, Maria, nüüd on aeg, kus ma üles tunnistan. Üks mu sõber helistas mul üks päev. Ja ütles, et ta vaatas su mingit vlogi, mis ma olin nüüd pannud ja ütles, et Maria on vanaks jäänud. Ja et Maria ikka on millennial. Teete, mis mul ei ole probleemi sellega, et ma olen millennial, sest nagu ma tean, ma kasutan XD-d, ma räägin väga palju eesti keeles, noh, mida veel millennialid teevad. Need teemad, millest oma sõpradega räägin, on nii meie vanusele kohased ja mina olen siin, et representeerida meie generatsiooni, okei? Okay? Ja ma olen ka siin, et öelda, et isegi, kui me oleme vahepeal kasvanud suureks ja elu on peale tund ja sa pead muretsema, me saame endiselt olla fun. Okei, me saame olla nii fun, et need Gen Z inimesed nad isegi ei kujuta ette. Selle mõtte pealt ma lähengi magama täna.
kõik matšagurud vaatavad seda ja mingi Marias, teed nii valesti matšat. Mind ei koti. Kolmas päev. Minu elu kokkupakkimist siin korteris. Täna on pühapäev ja homme tuleb päris elu peale. Okei, mul on olnud siin mõnus nädalavahetus. Lihtsalt päevad läbi oma asju sorteerida. Aga alates homsest on mul muid asju, mida teha. Seda korterit tullakse näitama homme. Nii ma üritan tänasega teha nii palju ära kui võimalik. Tore, kas ma juba suutsin oma hommikumantli matšaseks teha? Igal juhul, ma olen jõuksi vist. Midagi nagu jõusaal ja saun. Pühapäeva hommikul, kui sa oled puhanud. Sen siis praegu sellise kickstarti mu päevale, et ma lähen koju ja ma kuradi sorteerin naabrite korterit ka ära. Ma just vaatasin, mis kaadris ma filmisin ja ma filmisin mingi 3 minutit. Nagu ma filmisin kogu mu juttu ära ja see kaader oli selline. Point being, ma rääksin, et ma olen halb elu admini asjades. Ja ma käisin pakiautomaadis ja ma leidsin Ecoshilt saabunud paki. Long story short, ma tegin väikese hauli. Nende toodetest oli siin üks pakk uut magneesiumi ja mingi selline uus toode, mida ma ei olnud varem näinud, mis peaks olema vaimse ja füüsilise jõutuse jaoks. Ma naasin, et seal pakis oli MyFitnessi rätik. Ja et ma olen käinud oma vana kolede rätikuga, sest ma kaotsin oma selle uue ägedast materjalist ära ja ma sain uue. Ja mul on nii hamel. Mõned tunnid on möödunud, ma sain lõunat ja ma olen väga suur arengu hüppe teinud. Kõik sellised random asjad olen ma ära sorteerinud ja juba hakanud ka ära pakkima. Siis köök. Nõus ei ole veel pakkima hakkanud, ma otsusin, et ma teen seda nagu vahetult enne kui ma lähen, aga ma käisin enam vähem läbi nagu kõik kapid ja sorteerisin ära lihtsalt nagu mingisuguse pudipadi, mida ma tean, ma, nagu siin tundub palju asju, aga need kõik on actually vajalikud. Ma olen oma koduste koristushäkkide eras. Nagu ma ütlesin, ma puhastasin äädikaga veegeetjat ja see töötas valatult. Ma panin kohe teise raundiga peale ja nüüd on aeg äravoolu käes. Minu duši äravool on see kinnine, kus sa ei saa nagu midagi ära võtta, see läheb ülikergelt umbe. Ma võitsin sealt kõik arvad ära, mis ma sain ja nüüd ma teen sooda ja äidika trikki esimest korda elus, mis peaks selle kihiseva asja tekitama. Ma tunnen ennast, kui ma läksin nendes USA koristusvideotes, sest mul on need kindad, mu duši äravool kihiseb ja haiseb. Holy fuck, okei. Okay. Sõbrad, tere tulemast tagasi Maria vlogidesse. Mul oli teiga kokkuleppe anda teile vähemalt suvel, kui mitte edaspidi. Rohkem vlooge minu igapäeva elust. Ja olgu mis tahes nädal mul käsil, ma üritan endiselt seda alustada, kuidas ma siis nüüd ütlen, rutiinselt või teha ära need asjad, mida minul on vaja, et ma tunneksin ennast hästi, tunneksin, et kõik on rööpas, nii et me hetkel üldsegi lähme trenni. Ma tahaks istuda maha ja teile põhjalikumalt rääkida sellest otsusest, miks ma uuesti otsusin elukohta vahetada ka. Põhimõtteliselt ma kolisin siia korterisse eelmise aasta oktoobris, sooviga alustada iseseisvat elu ja mul oli viimane ülikooli aasta käsil ja tollel ajal oli kinnisvaraturg natuke teises seisus. Kuna ma ei olnud varem ise siis veel elanud, siis ma väga muretsesin sellepärast, et ma võtan liiga kalli korteri endale ja siis ma nagu alahindan neid kulusi, mis tulevad igapäeva eluga. Seega hinna järgi sai valitud see korter ja see korter on tegelikult väga, nagu nais, mul ei ole midagi nagu väga halba öelda selle kohta, aga mul on tunne, ma lihtsalt, see ei ole absoluutselt kooskõlas nende asjadega, mis minu jaoks on tähtsad. Ja need asjad, ühesõnaga, need asjad, mis minu jaoks päriselt on tähtsad, on siit korterist puudu ja need asjad, mis ma arvasin, et mul on väga tähtsad, osutusid üldse mitte tähtsateks. Üks suur põhjuseid, miks ma siia korterisse kolisin, oli see, et et siin on nii palju ruumi, et podcaste filmida. Ja ma olen aru saanud, et mitte ainult ei ole ma oma podcaste filminud, aga kui ma seda üldse teeksin, mida ma nüüd plaanin teha sügisest, by the way, siis ma eelistaksin teha seda studios, ehk see nagu ruum,
sest see on küllaltki suur korter nagu ühele inimesele. See ruum osutus üldse mitte tähtsaks minu jaoks. Versus näiteks nõudepesumasina puudus, paar teemat parkimiskohaga ja veel mingid nipet-näpet asjad, suure osana ka lärm, on sellist asjad, mida ma arvasin, et ei mõjuta mind üldse nii palju, kui need tegelikult mõjutasid. Ja mul on tunne, et see on natuke nagu esimese korteri needus, millest sa ei saa nagu väga põgeneda. Ja nüüd, kui mu kool on läbi, ma lihtsalt üks hetk otsustasin, et mu sisetunne on liiga tugev, et seda ignoreerida ja mu sisetunne ütleb mulle, et ma pean vahetama korterit. Selline on lühidalt seis. Ma olen väga elevil. Trenn läks väga mõnusalt mitmel põhjusel, muulgas sellepärast, et uus tussisööt osa tuli välja. Nii et mul oli mida kuulata. Ma olen nüüd autos. Ja näes mu auto praegu on konkreetne laoruum. Nagu, ma ei tea, kas te näete, aga terve tagaiste, need tagaiste jalakohad, see siin. On lihtsalt täis asju, mis on vaja kõik kuhugi organiseerida. Minu kõige nõrgem külg nagu kodustes toimetustes ongi nagu errandsid. Asjade keemilisse viimine, auto pesemine, võtmete parandamine, asjade annetusse viimine, asjade parandusse viimine. Ma olen nii halb selles, sest ma igakord lükkan seda nagu nii räigelt edasi. Ja nüüd selle kolimisega ma otsusin, et ma teen vahelduseks nagu kõik need asjad ära. Ma olen nii hea meelema sen trenni tehtud, sest täna on nii lollilt kiire päev ja nüüd ma tunnen, et ma olen võtnud selle nagu tunni ise endale. Plus, see on alati minu jaoks crazy, kuidas ma võin veeta jõusaalis 3 tundi ja siis samal ajal täna ma sain tunni ajaga käidud, trenni tehtud, täis mahus trenni ja pestud tunni ajaga. Sõbrad, te ei kujuta ette, mis eile õhtul juhtus. Kell on praegu umbes mingi 9, saab järgmisel hommikul. Eile siis on ju, panin rahulikult valmis ennast, ülilus outfit. Mõtsin veel, et panen mingi ekstra kõrged kontsad jalga, on ju polnud hea idee. Lähme sünnipäevale, kõik on üli tore istuma õues, vaata full mingi when in Rome vibes. Siis kõigepealt situb mulle lind peale, minu pinsaku peale. Aga see ei heidutanud mind, sest ma olin nagu oje, et saangi rikkaks, on ju. Et noh, täna ma pidin maksma just kõik need tasud, mis nagu kaasnevad kolimisega. Ehk mingi tagatis, maakleritasu, selle kuuüür, järgmise kuuüür, ehk noh, põhimõtteliselt oled rahast lage, on ju. Aga nagu vähemalt mulle situs lind eile peale, on ju, et yes. Ja siis ma otsusin tellida punast veini ja ma muidu joon seda ainult jõuludel. Aga ma mõtlesin, et why not, Jan oli mu kõrval ja ma olin nagu, okei, et ma võtan ka siis, et nagu, ma mõtlesin, ma joon klaasi või kaks, et nagu pitsa kõrval, et kuidagi tundub nice vaata. Kuidagi tellisime me 2 liitrit. 3 peale siis või midagi sellist või 4 peale, ma ei tea, nagu ei olnud liiga palju. See oli mingi 3 pokaali näkku, mis oli minu jaoks ilmselgelt liiga palju. Ja siis kuna nagu see oli sünnipäev, ehk see toit oli sünnipäeva lapse kulul, siis ma ilmselgelt tahtsin oma pitsa lõpuni süüa. Ja ma surusin nii palju endale seda nagu sisse, et mul hakkas nii halb, et ma esimest korda elus mõtsin, et ma nagu pean avalikus kohas oksendama. Ma tein just kohvi omale, et sellest õhtust taastuda osalt öeldes. Aga see on siigi see, et nagu ma nii läbu oli. Nagu ma olin lihtsalt söönud oma kõhu nii täis, et isegi kui see oleks olnud alkohol, mul oleks nagu iiveldama hakkanud. Thank God, et seal olid nagu inimest, keda ma kõik tean ja kõik olid nagu väga toredad. Ja nagu see oli tegelikult väga naljakas. Ja siis ma tulla läksin koju ja olin reaalselt nagu never again ever. Mulle piisas ühes TikTokist, mis oli mingi strength training is the currency of our generation. Ja ma olin nagu never mind, ma lähen jõuksi. Ma tegin väikese pudru endale. Minu telefoni addiction on jälle nii halb. Aga I'm gonna turn this around. I'm gonna make today my bitch. Me oleme nüüd minu uues kodus. Ma olen täiesti läbi omadega. Kell on 5. Me alustasime kell 11. Me nüüd suutsime, ma ütleks 8% minu asjadest
Sierra tuua, mina ja minu abiline, kes on praegu tussi all. Ma ei suuda uskuda, kui palju asju ikka veel siin vanasse korterisse jäi, nagu ma pean terve järgmise nädal hakkama seal full on veel sorteerima. Mul on räigelt palju asju ja kaste seal esikus, nagu te näete, siin on juba mingid asjad. Võibolla annan teile väikese freshly moved in apartment tuuri. Ma unagi tein seda eelmise korteriga, ma tean, kui väga see uudis jibu nagu itchib. Ma teen teile väikese ajutise tuuri siis hetkel. Siin on esik, kus on hetkel absoluutselt kõik minu asjad. Siin on elutuba, diivan, diivanilaud, köögilaud mõnus, siit läheb kööki, no siin on ka totaalselt kõik asjad laiali, see siis ühendab ennast esikuga, seal on vannituba. Kummut, siia võibolla paneks kirjutuslaua kunagi ning siin on magamistuba koos suure kapiga ja mõnusa peegliga. Eksklusiivne first peak. On antud. Keegi ei saa öelda, et ma jätsin selle tegemata. Mul on saabunud esimene soolaleiba külaline. Mina olen soolaleib. Kas sa teid meile soolaleiba kingi, joo? Jaa, ma küpsetsin banaanileiba, näete minu TikTokis Laura Rannavali. Mis sa arvad, kui hea perenaine minust saab? No, ma tahaks näha seda sellepärast, et mul on teile naljakas lugu, kui Maria elas enda eelmises korteris. Ma läksin talle külla ja ma tahtsin näksida ja ma läksin võtnud porgandeid ja need hallitasid. Oh my god, mul on praegu kapis porgandid, mis vist hallitavad. No. Okei, okay, need veel ei hallita, aga need varsti hallitavad. No ma hakkan sööma, ma vaatan, et... ja ma vaatan, et valge. The carrot is white. Ei. Esimene hommik uues korteris. Mõtted. Ma magasin lihtsalt nii hästi. See oli tõesti väga mõnus. Tuba oli pime. Uskumatu. Teata, ma ei hakka valata. Ma olen väga overwhelmed sellest, et iga asi on lihtsalt kuskil põrandal. Või aga mul on tavaliselt alati... Ops, mu kohv sai valmis. Ma olen harjanud. Et igal asjal kodus on oma koht, ehk kui mul on vaja kiirelt koristada, ma tean täpselt kuhu mida panna. Ehk te võite ette kujutada, et see praegune olukord on minu õudusune nägu, sest mul ei ole mitte ühelgi asjal oma kohta, mitte ühelgi. Kell on praegu 10, mul hakkab poole tunni pärast üks kõne, ma pean ennast selleks valmis panema. Teeme mulle väikese kohvi. Mu aju on liikunud täna natukene aeglasemalt kui tavaliselt, nii et meil on hommiku kohv ja ma nüüd üritan mõelda, mis järjekorras ma võiksin asju teha, kas ma pesen pea praegu, mul ei ole enam aega selleks, kas ma pesen pea pärast. Ma olen nüüd ennast siia koju päris mõnuselt sisse seadnud. Endiselt tunnen, et nagu 80% asjadest ei ole oma kohta, aga samas ma olen kõigile leidnud mingi ajutise koha, ehk ma nagu suudan siin olla ja eksisteerida ilma, et mu OCD-aju oleks täiesti hullumas. Samas, täna on mis päev siis reede, ma lähen esmaspäeval reisile päris arvestatavaks ajaks. Ehk ma natuke nagu aksepteerisin seda, et see võtab aega, et asjad kõik settleida ja ma mõtsin ka selle peale, et praegu on nagu suvi, et suvel ma pigem ongi nagu keskendunud sellele, et ma saaksin õues olla ja ma saaksingi nagu teha mingid asju, mida ma mulle ei saa teha. Ja tuleb sügis ja mul on sügisel pimedatel õhtutel aega organiseerida seda korterit oksendamiseni. Siis mul on tunne, et minus on nagu taustal mingi räme stress olnud ikkagi. Ma tunnen selle alati ära, kui ma näen ühte spetsiifilist unenägu. Ja see unenägu on see, kui mul kukuvad kõik hambad suust välja. Ja ma nägin seda mingi paar öelda tagasi. Ärgisin veidi hiljem, proovisin ma tunde täis magada. Ja noh, ma räägin nagu augustikuu on käes, mis tähendab, et eestlasena ma olen paanikas. Ma olen nagu nii appi, nüüd tuleb kõik suvised asjad ära teha ja mul on väga hea meel, me lähme reisile Itaaliasse, kus on muidugi mingi maailma suurim kuumalaine, millega me ei osanud üldse arvestada, kui me hotelle ja asju pukkisime, aga vähemalt on soe. Ma ei ole kindel, kas ma seal vlooge teen, selle, või noh, vlogi teen, kuna ma plaanin küll nagu sügisest uuesti vlooge incorporateda. Ma mõtlen kord kuus hetkel, ma ei ole kindel, kui realistlik see on, sest varasemalt oli alati see, et kui sügis tuli, mul ei olnud väga midagi, mida näidata, sest ma käisin koolis ja see oli esimene sügis, kus ma ei käi koolis ja ma üritan aru saada, kas see nüüd tähendab seda, et mul ongi rohkem aega ja ma saan teile kord kuus mingit kontenti luua või see tähendab seda, et see ainus asi, millest mul varasemalt rääkida oli, et seda nüüd ka ei ole. Ma veel ei tea, aga ma kindlasti nagu, see on fakt, et vähemalt mingi aja tagant, nagu ma tahan seda jätkata. Endale huvitav vaadata, mis minust sügisel saama hakkab, kui ma enam kooli lähe. Aga Itaalias ja ma ei tea, mul on tulev sotsiaalmeedia nagu sõltuvus läks nii hulluks jälle. Ma nagu viimastel kuudel eelmises kodus olin nii hea selles osas. Ma nagu full on olid boundaryt, ma ei käinud niisama scrollimas absoluutselt ja mu elu oli nii palju parem. Ja nüüd praegu
nagu kolimisega ma jälle kuidagi libisesin, kuna stress ja siis ma olin nagu okei, ma annan enda kehale ja ajule, või ajule eelkõige midagigi. Mõte, ma võibolla proovin seda reisi kasutadagi selleks, et nagu need süklid murda. Ja ma hakkan praegu seda sama vlogi editima. Mida te vaatasite? Aitäh, et te vaatasite. Ma olen tagasi in my vlogging era. Ma olen tulemas tagasi oma juurte juurde. Sellepärast, et ükskõik kui tore on nagu katsetada uusi asju, siis ma tunnen, et viimase aasta jooksul ma olen peaaegu nagu liiga palju uusi asju katsetanud, mida ma otseselt ei panen teile pahaks, aga ma lihtsalt tunnen, et podcastiga no näiteks on nagu nii palju mingid kontseptsiooni muutused, on videoga, siis ei ole videoga, siis on nagu iga nädal, siis on mingi mega harva ja ma ise ei ole üldse olnud rahul sellega, sest mulle endale süksed sisulavad üldse ei meeldi, kui mul ei ole nagu midagi, mida iga nädalaselt vaadata või et ma tean, et tuleb nagu iga mõna aja tagant mingi video. Nii et ma päris iga nädalase vlooge tegema ei hakka, aga iga nädalased podcastid võibolla naasevad. Ma veel ei tea, ma ei saa teile midagi kindlatada, meil reaalselt hakkab kohe varsti koosolek Annaga, kus me seda arutame. Aga kui te olete long time vlogide vaatajad, siis andke teada, milline stiil või era teie kõige lemmikum on olnud. Ja siis ma tean seda arvesse võtta, kui ma oma sügisesi tegemisi planeerin. Nii et, see you later!